Kamu ngapain, Din, duduk di sini sendirian? Gimana kalau duduk-duduk di depan aja yuk sambil lihat-lihat bintang? Kamu mau nggak? Daripada kamu di sini sendirian, nanti kesambet loh, Din. Oke, ayo, ide kamu bagus juga. Enaknya duduk di mana ya? Di bawah pohon aja deh. Kamu tahu nggak, Din, kalau aku tuh seneng banget punya sahabat kayak kamu. Iya, Gus. Sama. Aku juga seneng bisa sahabatan sama kamu. Kalau boleh tahu, kamu kenapa sih, Dinda? Kok sering marah-marah sama pacar kamu? Emangnya kamu ada masalah apa sih sebenarnya sama dia? Gak apa-apa sih, cuma aku ngerasa udah gak cocok aja. Sebenarnya aku mau ngomong kalau aku suka sama kamu. Maksud kamu apa, Din? Kan kamu tahu sendiri, Din, kalau aku udah punya pacar. Iya, Gus. Maaf ya kalau aku udah ngomong gitu sama kamu. Ya udah ya, kalau gitu aku mau masuk ke kamar dulu. Kenapa kamu, Din? Kok nangis? Ada masalah ya? Enggak kok, aku enggak apa-apa. Kamu ngapain ada di sini? Kamu enggak usah bohong, Din. Kamu cerita aja sama aku. Aku siap kok dengerin apa cerita kamu. Tapi kamu janji loh, jangan bilang siapa-siapa. Soalnya aku malu. Jadi tuh gini, Anton, aku tuh habis bilang sama Bagus kalau aku tuh suka sama dia, tapi ternyata dia udah punya pacar. Aku jadi sedih, Anton. Aduh, Din, kamu kan udah tahu kalau dia tuh udah punya pacar. Ya udah deh, kamu lupain aja dia. Aku yakin kok kamu pasti dapat yang lebih baik daripada si Bagus itu. Nanti daripada kamu sedih terus. Tapi aku susah, Ton, buat lupain Bagus. Aku tuh udah gak bisa nahan perasaanku ini lagi ke Bagus. Tapi kan kamu udah ngerti, Din, kalau dia itu udah punya pacar dan dia itu belum putus. Masa sih kamu mau jadi pelakor dalam hubungannya? Iya, Ton, bener juga sih apa kata kamu. Yaudah deh, kalau gitu aku mau berusaha buat ilangin perasaanku ke Bagus daripada aku sedih terus kayak gini.